Сунтаарга бүгүн сарсын чөмпүйүөннэр тренердэрин Май Павлов АОН сааһынан Саха сиригэр бокса төрүттэммитэ 70 сылынан республикатааҕы бокса күрэһэ тэриллэ. Манна биһиги биир идэлээхтэрбит сырыттылар. Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгиттэн ааттаах тренердэр олус элбэхтэр. 92 тыһыынча сыллардаахха биһиги залбытыгар Элгээйигэ Дьууруй Испирдиэнэ волейболга эрчийэр, үөһэ Киэсэ Киэсэбис тустууга, онтон биһиги Анатолий Афанасьевка кикбоксаһы дьарыйып буоллахпытына, Май Николаевич Павлов боксаҕа үрдээхтик, күүстээхтик уолаттары дьарыктыыр дьалын көрөөччүбүт. Онтон бүгүн манна биһиэхэ Сунтаарга кини аатынан бокса күрэһэ тэриллэр. Дьэ кырдьык да Май Павлов албан ааттаах бокса уһуйааччыта. Уолаттар бары астына, киэн тутта, учууталларын сыралаах үлэтин үйэтитэ кини аймахтарынан республикатааҕы күрэс тэрийдилэр. Игорь Иванович турар, Варлам Мишка турар, Павлов Гриша, Бүөккэ, Дима Андрей. Ото бу Бүөккэлини кэмигэ манна үлэлиибит. Дима физкультура учуутала, Андрей эми тренинг дэһдибита. Бэккэччийэр этэ. Дьиэбититтэһэ гылаан ыла эччийээччи. Барбат буолаатаатахха күүһүнэн кэлэн ыҥгылаан. Кинилэр биһиэхэ этии киллэрбэтэхтэрэ буоллар туох буолуо этэ диэбит курдукта. Мин холобура спорка туох да сыһыаным суох ол иһин бар тугу да билбэппин аны олох наһаа маладьыас уолаттар бааллар. Май Николаевич ииппит такайбыт уолаттара билигин үксүлэрэ тренердар, худьялар. Михаил Варламов Саха сирин бастыҥ боксера, онтон Игорь Ефимов бастыҥ тренеринэн худьуоннан биллэр. Постоянно школа хадьын этээччи, хаһанааны индикке баран ис дьоннору баста диэн оттон боксаан бырҕама диэн хорохтор почти атмосферанан үлэһи дьыллар мине бокса бырахпатым. Хаамай үчүгэй сыһыаннар хаалбыттар, өйдөбүнньүктэр. Уонна кэлин студент сыдьаан, эти армияға да сыдьаан, холобур боксалаһар кэммэр эмиэ уже тренердаан бүппүт этэ. Эрээр биир наставничество курдук. Май Николаевич аҕуон саһыгар үктэнэн олорон уолаттарыгар, кыттааччыларыгар баҕа санаата маннык. Быһытыйлары баҕарабын. Кыайыны хотуну эрэйэм. Күрэскэ куораттан, Хатастан тиийэ кэлэн кытталлар. Ыннара киирбитим. Уонна тренербыт Константин. Ньурбаттан мин уону соҕон аҕаллым. Оҕолорбут опытыраллар ба. Мы из города приехали. Нас четверо. Бүгүн кыйбыдым. Ньурба уолу кытта сарсын кэлбит уолу кытта кисим. Аны сарсын бэйэбит уолбут Владимир Семенов Мирнэйтэн Лупсан Сиреновы кытта полупрофессиональный түһүлгэҕэ көрсүөҕэ. Завтра профессиональный бой. Первый профессиональный бой. Что ожидаете? Ну, только победы. Иначе зачем приезжать? И ребятам пожелания. Пожелание всем боксерам слушаться тренера. Бу курдук уолаттар уһуйааччыларыгар Май Павловка махтанан маннык күрэһи тэрийэллэрэ олус кэрэхсэнэр дьыала. Тускуана Долохова Кабельянова, Сунтаар.